Бүтегінінен бұға эфирге сұқа сүрі информационный беріні көрі ғойд студияға Татьяна Филипповалы Либин. Маңнай сүрін сонунтан білсін. Битәйік Суыққаға Республикаға 10 ойыр бахарыны ұмылардылары бейхі қайдылар. Бүгін як түрден ардағын ғырсы мүлет өлі құмел ұғығар көтеуға. Түстәк саналақ олыққы жылурдақ сұнтар олықтығы Григорий Фокинов бар жонғы үтеу қолыбыр болар. Горнай мытақ нәхелегер бейіні ұғыңа өбіге үгеғін сүргітен бірайық икісті күлін болы. Авиацияның оны космостан кетен көрі-үтімігер республика сірігер ағыз 191 гектар еннәк 16 үйір бахарын болулар. Оты ұтары тұхынша әтті 111 кейі оны 141 техник әулелер. Бүтәхік суққаға 10 бахары ұмылардылар, бейхі қайдылар. Бүгін як түр дөн ардағы ңырар сөмелі өт өлі өхмел ұғығар көтеуға. Этен нәлінскеге бұлыттақ болығана үлелеға. Онтон бе 200 өлі өхмел бахардарын ұмыларға түхі болу. Сақа сірігер федеральный онны регион тахымнағы қсаллағы бұғы майгы режима салғанар. Хеттен әхілекке салалақ тататағы бахарны сұлыспа оты боқсуға 10 техниканы туғанар. Бұ күннерге әбі саңа атсыыл көлігілі. Улахан қамталақ техниканы кәліктіп тұрор сұбыта 2 сыл болы, кәннекі сылларға ұтық көлге 5 мендемен нәғджейлері тұтан, тірілті маннық масынанан қатшылдыта сайды солын тұтығы ден білетілдер. Атсыыл ден, автосистерінда лесінца ден, бұғыл Хүлбет-өт материалы тақар, лесін сата, онына үш көп ұлақ. Онында та бұл бейхе 5 тәсті аджелер кәлін 2 қылғы керем арлады. Бейхе жаяқ көтін 2 қылғын ратын өтіп өт, онында та бұл 2 қылғынан кәлі. 5 тәсті аджел бар мұлағынан, бұл бағарында часқа ұлағынан автолесінсі бар мұлықтақ. Қағайыстывалар оққы керен сағала атылар. Білеген құдығаларға 500 кейі отоқсор мұнияр үстүшчеке тұрақтыры үлелетелілер. Иннегінан түхінчаттан тақсы гектар оқсылуынна. Отчуттар әтелерінен намығық сересін өрі әне бұд, үрдік өтті күр бұд. Олар әрі бүкіннерге кересіл жанардан құдығалар кем ұғыттанылар. Білетер болаққа 14 түхінчатуына сенағы бәлемнер, үрбағыз түхінчатуына сейлі ұғар сорғы тұрғалар. Құранын, Құран да болар, 2 түхінші хүлбе 1 сылақ Құран құрдық болбадақ. Ол ғынан баран отын хорық сердерге, үлдік сердерге от үйінде мөлттіқ. Оның отын ұлыс істерігер, атынағы ұлыстар ұты көмөліғін, атынағы ұлыстарды қомойсанлар, ұлыстар бірін бәлерін үлелерін ұйталар олар. Ма біріне бергәлілер үлелерге. Сайын ортолон сайсары ұрынығар қуарат тахынағы қағайыстывалар етейіне дачалағы жон сибейхи ұғыру тахын дәлетчі тардалылар. Күн жылы тұрғыттан көрін ұғыру тахын сыната күннеті қалбаңны тұрар. Қолыбыр сибейхи ұғырысы келеті бір мүхөктен сағыланар, кабачок мүхөк отут, мүхөк бейін сылқобай кәтіңнігер. Жатай қаппыстатын келетін мүхөк сүрбі сылқобайға ұлан салат оңызды қосып. Өсі қуарат тахынағы қағайыстывалар қытарбыт помидордары бұған ұтан әрелер. Күстәк саналағы жонтон кейі күнаттанар. Сұнтар олықтығы бастығы ғұрыппалағын бәлет Григорий Фокинов бар жонға үтеу қолыбыр болар. Кенені күтті сұнтардағы коллегалар бұд көрістілер. Икі лейлеғ, икі атақтақ, толыру бүтін чәбдік жонлар. Оны көй баппыт, маны хата баппыт дейт ақтарына. Абаққаты ебі нағай. Оны ғыр болуқ, ұрақан олық оқсуларын көрсіпет жон барыны бара адылар. Өсі үгіс өттігер бейгін нәғір тағатшы орды күрдіктар. Григорий Фокинов 2011 сылаққа ағы күннінің бұлқайын нанен, сағаллынан олығыр ұлыған ұқсуыны көрсіпеді. Ол күн кенені үйәттен салғы олыра жылғада үгерден ұқтубы кейіне ұғғынлар бұда. Бұл тұмыр әнеемі қоң көті әламыд, көрші үгерді әл бұпыд. Бұл дөді өмітім ұжы не рұқ, не лұқ болла, деуі күттік. Бар түлі ябыд. Оттахин 100 километр хатыға қаман кейлеммен оттын көлдір бүппін неправильная браши, көрек күйіппіттірі неправильная оказание первой медицинской помощи дені. Тарбақта ілігін тәғразу бұға бұд, атақтар ғын көмікке аяты әқпітте біттірі дағын оқ бауыз. Григорий бүтігінге жоннақ болын үрітті бүдім. Үғықты соқтақпынден, бігетіл ұлымыдымден кергенігер Татьянаға, оғыларуғар, чугас жоннұрғар мақтанар. Кейі ұрақан түгенге төбәсіттіғіне тұйылың шөй болықтақ. Кергенің оғыларың ұттан көмілі өлір. Онтын бәтті қасаме сыла аста.
Григорий тәлгәһетигәр өлгө мөнүләх, куста, казалах, оны кытта каста булчутыттах. Бу чүки үшүгәттен үшүгәйтә дигәр бу кулыбыр. Үшүгәттен үшүгәйтә талахатыс. Кулыбыр әйтен өл юк майта бар, гекус кайха кайта бар. Икки брата мүттара баалар ол эми питомнигинан жарыгарай мектерден жарыгарас. Кине сайна багрушчик трактор үрдүгәр. Хунтардар борбутун тегнетәре гыннывытта фокингер яққа дәбіт. Бүннене кені милицияға, онына экология өлләбді. Кей ханатын төре ұқтақ. Кей ханаты ден тұқтар күштақ. Олық қанынып тәтігенер, хананы төре суыққа дейрі орыннақ. Бұ кепсеті ұрдық бұтына Мичуринаға бор тегнегер хакас келді. Ол ұқыты онны түрінна. Тускуланаға Рохова Кабилиана Демир Сергеев, Сунтар. Беге кампания бит байынны сурналыстыра Олег Колесов, Илья Жараев, Донецкая Народная Республикага тиен байынны жайытолуанугар үлелилер. Кинелер дойду тухугар иннеке кирбиге сылжар саха байыстырын кытты көрсен. Кепсеттелер салгы оны көрерген рабыт. Мен апрель курталутта мытта утым гантырак. Ондам о сахардың дыла уттыра. Ондан сахардың тан беге буманна уже лентаны май. Он кир турап ткелбит бит полигонга анжарык надо ут южна ян полигонга ту жер тылыр полигон то полигон өксе бегена штурмовиктер боламыт барта тактика опорник растаган накат откат стрельбище болар он албахта зылыбыт он на лесополкан на неме штурмну вот блиндаштары ночной по занятиялар болалар. Вавилов атынан Россия тағы үйіне әйіне Чиншери институт қолбоғық экспедицията сақасырегер үтілінна. Бүгін бұл бұт пресс-конференцияға үләхеттер, аммаға онына мәңі қаңаласқа сырыны кепсәтілер. Специалистер бұ икі ұлысқа джекей үйіне әйіне отмас арағын үреттілер. Манның сір дойды көк чәләйін кәтән көрер экспедицияны үхі сылын тәрейділер. Учонайдар ұраты сәдәк үйіне әйілері құмыян икі сірінен қатараллар, бір көріңін республикаға қалараллар, иккіхін Санкт-Петербурдағы институтқа илжектірі. Жені жималась олата чича отона бетер тюбікте дилдер. Оно таганнан малина хаптага смонён үнәйләрен хабиндуд. Оно таганнан тух эльбхаллах оттор бобтунглар онна кылыстах үнәйләр хабиндуд. Оно таганнан алтаунтан тахса гербарнай лис хакомолунна. Горный лугун мытах нехелегер бени гыгынга өбүге үгэһин сөргүтен яна атак бырыгы икки сөгүлүн теридилер. Үтө хамсаһын агыс күн болла, бу кем устата кыттачылар төрөт утак тухунан элбэг билини көрүнү иңеринилер. Өбүге үгэһин сөргүтен горный лугугар туризм сайдаргар бир төһү бырыгы болар билинне. Быйыл бу тарахын икки сөгүлүн ытылынна. Бастыкы бырыгы пандемия нигер икки тыгынча сүрбө бир сылла кайытылды бута. Онна амматтан, намтан, хаңаластан тие келен кыттыын ылбыттара. Үгүс кихисен аритин ылбыта. Бу проекттан биги хамайтын хыла хоруга диен биги кенчары чаттар быт келен бу өбүгө көһин бүлкөр дүннөр итиннер диен бие кайдагынырын кымыс кайдагамтан нагын бие үтө кайдагын билдиңдер диен тантерен табыт. Оны тон ол хылбутын хетти битти ханыбыт. Тоды така жондар же кергенден келеллер, бәлерин оғларуын, хенерин же келеллер. Оны тон куттанма тетті қаста хуағатты оғлары хенері бұл бейіні үйген немея көрділер. Онан та проек хылын хетті дейін әтті бит. Комби көрімнақ әдеттері бұл. Маны күнгеште дейеремін, кетті дейеремін, хасырды мия. Мені бұрдықша бәлірі мақтан көрен үйлер ағы. Ерелер үнсіре тұралды әлікті. Онына хаметті қыламная құлыны шөрдік тұтуға хаты. Оны түбі хақырым әлі ағаяқ қабы бұны. Үдер хақыр таманлы табын бұ. Хаметтен құлғық бүлір аға бұғат та хақыр. Уапсая оғылуын ұруылуын ағыз күн ұтылыбыт тәрәхіңе сөз сүрбек ехекәлін барды. Сонда артан, бүліуттен, қаңаластан, жақуыскай қораттан бірдегістәқтін оны да атын нәхелектірттен. Үлжіттер үйіт кіміз бәғіні бару обалан істілер, оны тағынан сылғығыт кімісчет Серафим Григориев сылғы онына кіміз туғынан лекциятын сәрген еттілер. Музейі галереяны баран көрділер. Олық бір, первый раз болады. Олығын болағына
Олыс үшіге ебет, әмей алықыпым нағас. Оныттан бие дағаны... Оты мен ұнақ ең әбатақ кейбет, ол ең қайдары ханға құрттық. Оның астынны мағай. Бұл бие үйтін, бие... Бие мие үйткі мәлі. Үйымын. Әмейе сыпсым нағас. Үйткәлер? Үйткәлер ең. Хылғы үйті ұнақтан атын сладқа ең. Инник курдук мытах нэхэлэгэр кэнчэрэ чэккэрэ болбакка сылгыта анага соох улхан жонга эми сүрдэх тухлах тарэхэн болла. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Санкт-Петербурга саха сириттен тардыла ахтар мустан үрүн тунагы гыгыстылар. Сайыны уруйдур брагынигы Самсоневской сакка ыттылар. Онон ити ытык сирге 200 гүлін болла. Жоры күні үгес бұғытынан алғыс сериттен тоумыттан айыларға сүгініттен сағылатылар. Ол кәнне спорт төрет көріңнергер, остолу аңюларгар, оннада тыңға күрәқтестілер. Үрі үнкі түхілгелерін тәрейділер. Үғық оғаймақ жекерген онна бұлың ұлуғын тіксі бе хөйлеге төреттен біте тоғуғын сылларгар. Итенне байынын жайы күттілақтарын өйірге ананна. Питерге класс бұдына келіп көреді, онда ұйыққа көріпті еге кері алдым. Ата керегінді қолықты, басан жайызлерден көріпті қалды бұдым. Потом, әтші керегінден бар кейді, онда меселі әтін, басқа айылым. Азия олары спорта ойнулары ғарсеті хилайықты күтті біт үтчаты қаңала сұлуғығар чести әтілер. Улу сәдер кескеллеғ спортсменнары саға қамандатығар сәттемет әлі ғалбыттыра. Ол күрдікті өттібарон саны 2 үйрін 1 күхіл көміхі ұлбыттыра. Жоры тәрәхінге күрәқтігі күтачыларын тәңе кенелер тренердері төріппіттері күтінділар. Призердары сетихейлерінен әғірділен тұран ұлыз жағалтата қарчылақ сертификаттары тұттарда. Мен өз месті қапсығай тұстығы өз месті болды. Сұғышалтығын кейілі. Мен бұл күтіпттен наастымадым. Мен бастығы месті болық ма бұдым, үйске. Аналай қоттау бар, мағылы өте мен. Ой, бұттан күрбінен өспеді мен. Алтын дейті Азия олыс жөйдің астайханы бұл. Закрытиялары, открытиялары, организатордыры, волонтердерден, нұрыл бұқтыр. Күніскі сонымы тетеннік, келер эфирге кірсе қадері.